Sin sibh, cumaibh suas rium. An-diugh, tha mi a' faighinn blasad de na saor-làithean a bhiodh aig daoine o chionn linntean. There's no need for suitcases, plane tickets, or even these. Tha mi air mo shlighe gu àirigh. A shieling. Àirigh. O shean, air feadh na Roinn Eòrpa as t-samhradh, bhiodh sprèidh air an toirt air falbh bho bhailtean is achaidhean fo bhàrr, fields in crop, achaidhean fo bhàrr, gu àite ionaltraidh, a grazing area, àite ionaltraidh. Bhiodh na banachagan, the female cowherds or dairymaids, banachagan, a' cur seachdainean seachad a' coimhead às dèidh nam beathaichean mus tilleadh iad dhachaigh leotha. Ach chanainn gun robh iad fhèin a' faighinn beagan toileachais agus R agus R às. Feumaidh gun robh. R agus R, seadh. Ruith agus riagail, 's dòcha. Seo mo cheann-uidhe-sa ma-thà. Quite a distance from town here. Let's go and find the boss. Saoil am faigh mi grèim bìdh. Tha pròiseact a' ruith san oisean bheag seo den Ghàidhealtachd a tha a' feuchainn ri ceangal a dhèanamh eadar daoine is eachdraidh. Agus fad seachdain, tha buidheann air a bhith an seo, trang ag ionnsachadh fo stiùir Ryan Dziadowiec. Ryan, innis dhomh mun àite a tha seo. Uill, thòisich pròiseact an Àirigh mu chòig bliadhna air ais. 'S e àite far am bi daoine a' tighinn airson campaichean shamhraidh. 'S e campaichean do chloinn a th' annta agus cuideachd campaichean do dh'inbhich. Tha a h-uile buidheann eadar-dhealaichte ann an dòigh sin, so tha a h-uile seachdain eadar-dhealaichte mar sin cuideachd. Dè an t-eadar-dhealachadh a tha a bhith a' caitheamh ùine an seo a' dèanamh do dhaoine? Tha mi a' smaoineachadh gu bheil daoine a' tighinn an seo, ge b' e de chlann no inbhich a th' annta, agus a' dlùthadh ri chèile, a' togail càirdeasan ùra agus cuideachd a' togail sgilean ùra, agus tha mi a' smaointinn gu bheil seo uile gu math prìseil. Dè cho cudromach 's a tha e na seann sgilean sin a chumail a' dol san latha an-diugh? Chan e dìreach campa àbhaisteach mar gum biodh a th' ann, 's e campa aig an àirigh a th' ann. 'S mar sin, tha na sgilean, seann sgilean, na seann dòighean gu math cudromach ann an a h-uile rud seo. Tha sinne a' feuchainn coimhead air an àrainneachd mun cuairt ann an dòigh ùr mar gum biodh. Sin na tha sinne a' dèanamh an seo a h-uile latha. Tha so-sheasmhachd gu math cudromach dhuinn an seo agus tha mi an dòchas gum bi an seòrsa modal seo a' sgaoileadh gu ìre gu àiteachan eile cuideachd. Gheibh mi cothrom sùil a thoirt air na tha a' dol an seo, agus 's dòcha gum feuch mi fhìn air rud no dhà cuideachd. Dh'fhalbh iad. 'S mi fhìn a' dèanamh gach pìos obrach mar as àbhaist. Ach dè an targaid a bha aig mo bhuidheann-sa? Dìreach sin. A dh'aindeoin is gun do bhuail mi an targaid, tha mi a' faighinn spàin dhubh. Ma thèid agam air tè a shnàthadh. Ach tha fios agad mar a tha television. Seo tè a rinn mi na bu tràithe. Ta-da! Tapadh leibh! Coltach ri samhradh Albannach, tha mo shaor-làithean air an àirigh seachad ann am priobadh na sùla. Ach, coltach ris an t-seanfhacal, chanainn gun tàinig luas agus grinneas còmhla an seo. Nise, tha fios agad gu bheil cainnt-chluichean, puns, cainnt-chluichean a' còrdadh riumsa gu mòr, agus tha làn fhios aig Joy air a sin. So here's one for you. If something is good, it's airidh air moladh. Worthy of praise, airidh air moladh. So, tha an àirigh airidh air moladh. And I've got another one, because I am actually going on my holidays, and tha mi a' dol dhan Spàinn.